Sa'n mynd i gael darlleniad. Dwi'n mynd i lyfr cyntaf y Beibl. Welwch chi nes ymlaen pam. A darllen hanes gardd Eden. 2 sleid yn y fan yma. Beibl.net, dyma hanes y bydysawd yn cael ei greu. Pan wnaeth Duw y bydysawd, doedd dim planhigion gwyllt na llysiau yn tyfu ar y ddaear. Doedd Duw ddim eto wedi gwneud iddi lawio a doedd neb chwaith i weithio ar y tir. Ond roedd dŵr yn codi o'r ddaear ac yn dyffrio wyneb y tir. Dyma'r arglwydd Dduw yn siapio dyn o'r pridd. Wedyn chwythodd i'w ffroenau yr anadl sy'n rhoi bywyd a daeth y dyn yn berson byw. Yna, dyma'r arglwydd Dduw yn plannu gardd tua'r dwyrain yn Eden, a rhoi'r dyn roedd wedi siapio yno. Wedyn gwnaeth yr arglwydd Dduw i goed o bob math dyfu o'r tir, goed hardd gyda ffrwythau arnyn nhw oedd yn dda i'w bwyta. Yng nghanol yr ardd roedd y goeden sy'n rhoi bywyd a'r goeden sy'n rhoi gwybodaeth am bopeth da a drwg. Dyma'r arglwydd Dduw yn cymryd y dyn a'i osod yn yr ardd yn Eden i'w thrin hi a gofalu amdani. A dyma fo'n rhoi gorchymyn i'r dyn, cei fwyta ffrwyth unrhyw goeden yn yr ardd, ond paid bwyta ffrwyth y goeden sy'n rhoi gwybodaeth am bob peth da a drwg. Pan wneu hynny byddi'n siŵr o farw. Dwedodd yr arglwydd Dduw wedyn, dydy ddim yn beth da i'r dyn fod ar ei ben ei hun. Dwi'n mynd i wneud cymar iddo i'w gynnal. A dyma'r arglwydd Dduw yn siapio pob math o anifeiliaid ac adar o'r pridd a gwneud iddyn nhw ddod at y dyn i weld beth fyddai'n ei galw nhw. Y dyn oedd yn rhoi enw i bob un. Rhoddodd enwau i'r anifeiliaid, i'r adar ac i'r bywyd gwyllt i gyd, ond doedd yr un ohonyn nhw'n gwneud cymar iddo i'w gynnal. Felly, dyma'r arglwydd Dduw yn gwneud i'r dyn gysgu'n drwm. Cymerodd arn o ochr y dyn a rhoi cnawd yn ei le. Wedyn, dyma'r arglwydd Dduw yn ffurfio dynes allan o'r darn oedd wedi gymryd o'r dyn a dod â hi at y dyn. Dyma'r dyn yn dweud o'r diwedd, un sydd yn un fath a fi, asgwrn o'm hesgyrn a chnawd o'n cnawd. Dynes fydd yr enw arni, am ei bod wedi chymryd allan o dyn. Dyna pam mae dyn yn gadael ei dad a'i fam ac yn cael ei uno a'i wraig. Byddan nhw'n dod yn uned deuluol newydd. Roedd y dyn a'i wraig yn hollol noeth a doedd ganddyn nhw ddim cywilydd. Byddai'n dod at hwnna yn y munud. Dynes i rei o'na chi di menyw, oce? Menyw. A meddwl am Caris Mae'r a Nathan yn y fan yna, dod at ei gilydd. Nid yn noeth, cofiwch, fel addag Efa. Rwan ta, dwi'n cychwyn cyfres newydd o bregetha am fis Medi, Teyrnas Dduw fydd y testyn. Ac mi fyddwn ni'n mynd gam o sul i sul, yn meddwl am y deyrnas, y meddwl beth i ystyr y deyrnas. A meddwl hefyd, wel, sut mae Teyrnas Dduw yn berthnasol i ni sydd yn byw yma yng Nghaerdydd, yng Nghymru a'r byd yn 2024. Felly mi gael fy nodiadau a trio sticio atyn nhw yn ystod y chwarter awr nesaf. Rwan ta, fel hyn oedd Iesu Grist yn cychwyn ar ei weinidogaeth. Sgynnon ni'r adnod? O, dyna fydd trefn, na'i sôn am hwnna wrthnos nesaf. Dyma Iesu Grist yn dweud, mae'n amser, meddai. Mae'r foment wedi dod, mae Duw yn dod i deyrnasu. Trowch gefn ar bechod a chredu'r newyddion da. A wedyn, Beibl Cymraeg newydd, mae'r amser wedi gyflawni ac mae Teyrnas Dduw wedi dod yn agos. Edifarhewch a chredwch yr Efengyl. Yn Beibl.net, mae Arfon wedi troi Teyrnas Dduw ac yn rhoi y pwyslais fod Duw wedi dod i deyrnasu. Yn lle fod o'n rhywbeth gwrthrychol fel yna yn rwla, mae o'n fwy gweithredol.
bod Duw yn gweithredu, bod teyrnas Dduw yn rhywbeth sydd yn digwydd. Ond beth yn union ydy ystyr y term teyrnas Dduw? Da ni gallu, mae o massif, dwi'n credu'n sôn am teyrnas nefoedd, fwy na teyrnas Dduw. Yr un peth ydy o. Teyrnas Crist, yr un peth ydy o yn gyffredinol. Ond beth ydyn ni yn ei olygu wrth ddefnyddio y term teyrnas Dduw? Oherwydd dio ddim yn cael ei ddiffinio yn y Beibl. Does am un brawddeg neu un paragraff sydd yn dweud wrtha ni, dyma ydy y diffiniad terfynol o deyrnas Dduw. Mae Iesu'n aml, byddwn ni'n sôn am hyn nes ymlaen yn y gyfres, yn dweud, y mae teyrnas Dduw yn debyg i, a mae'n defnyddio darlun. Dydy y term teyrnas Dduw ddim yn ymddangos yn yr Hen Testament, ond dydy hynny ddim yn golygu nad ydy teyrnas Dduw yn bodoli yn yr Hen Testament. Eto mae'n bwysig i ni gael dealltwriaeth o deyrnas Dduw ac o'r ffordd mae Dduw yn gweithio drwy ei deyrnas heddiw ac yn yn plith ni. Oherwydd mae'r egwyddor o deyrnas Dduw yn llifo o Genesis, Hen Testament, Testament Newydd, i lyfr datguddiad ar y diwedd. Ac felly mae'n bwysig cael darlun mawr o deyrnas Dduw. Nid rhywbeth pitw bach ydy o, bod trio darluniau Iesu yn deud bod o'n gweithio yn y meicro, nid y proffdi, yn y bychan, yn y bach. Mae teyrnas Dduw fel trysor. Mae o'n gweithio yn y mawr a'r bychan. Teyrn yn hen air Cymraeg am frenin. Da ni defnyddio fo ar lafar fel, da ni'n dweud, mae o dipyn o deyrn. Chi wedi clywed y dywediad yr idiom yna? Mae dipyn o deyrn, rhywun sy'n bosi. Teyrn ydy brenin. Teyrnged, da ni'n defnyddio'r gair yna, yndydyn? Wel, be oedd yr ystyr gwreiddiol teyrnged? Oedd treth oeddech chi'n dalu i'r brenin, rhywbeth oeddech chi'n rhoi i'r brenin. A mae teyrnas yn dal i gael ei ddefnyddio ganddo ni. A mae'n beth mawr, mae'n beth rhyfeddol. A dwi eisiau rhannu stori, dwi wedi dweud y stori o'r blaen wrthach chi. A fyddwch chi'n cofio bod fi wedi defnyddio'r stori, gobeithio. Tro dwythaf, Melora Parry yn chwerthin am ymhen ni pan nes i ddefnyddio'r stori yma, fel oedd Melora. Tia 12 mlynedd yn ôl, 3 blynedd ar 10 yn ôl, ddaru ni werthu'r capal yn do, ar Heol Siarl. Tia hynny. A dwi'n cofio Malcolm yn ffonio fi, o'n i'n Travelodge Caergrawnt digwydd bod ar y pryd. Eilir. Neu un o hwnna chi'n ffonio fi ac yn dweud, maen nhw wedi derbyn yn cynnig, maen nhw wedi rhoi cynnig i ni am y capel ar Heol Siarl. Oedd yn destun llawenydd i ni oherwydd yn bod ni'n bryderus am y dyfodol cynnal yr adeilad gothig 1855. A dyna fyd yma ni yn mynd trwy y broses o werthu'r adeilad i'r Eglwys Gatholig dros y ffordd. A'r archesgob ar y pryd oedd y dyn yma. George, be o gyfenw fo, Malcolm? Stack. George Stack oedd yr archesgob. A mae o'n y fan yma yn ei ogoniant tu allan i Cornerstone, hen adeilad Ebenezer. A ryw fora ar ôl y gwerthiant, dyma y ffôn yn canu. Hello, are you the Reverend Ellen Tudor, medden nhw? Yes, o'n i newydd fod yn y gym tro cyntaf mewn mis. Yes, it's me. The Archbishop, Right Reverend George Stack, would like to see the chapel. Do you have the keys? P.A. yr archesgob oedd i ffonio. Oh, yes. Can you come down tomorrow at 11? A dyma fi'n dweud, yes, I'll meet you outside the chapel. A dyma fi'n mynd, codi, mynd i'r gym eto, ail dro mewn mis.
A mynd lawr i ganol y ddinas yn gwisgo fy shellsuit. Dwi'n siŵr does gan neb ohona chi shellsuit, oce? Shellsuit. Dyma fi'n parcio'r car am unwaith yn cael lle hwylus ac yn sefyll ar ben draw Charles Street yn edrych i lawr i gyfeiriad Queen Street. Ac o'n i gallu gweld criw o bobl ar ganol y ffordd, oll yn ei gynnau duon, ond am ewyn colar wen rownd y gyrfa. Ac o'n i'n edrych ac o'n nhw'n smart, rhai ohonyn nhw'n gwisgo spectols haul, fel rhain yma. Ac o'n i'n edrych arnyn nhw, ac yn eu canol nhw mi oedd yr archesgob George Stack, ac o'n i'n pen arall y stryd yn fy shellsuit. Mi o'na ddyn camera yna. Mi o'na newyddiadurwyr yno, yn tynnu llun o'r archesgob yn mynd i mewn i Ebenezer. A dyma fi'n sefyll ar un pen yn edrych i lawr. Dyma nhw'n sbio'r pen arall yn edrych arna fi. Padre, I think it's the non-conformist. Ac o'n i'n teimlo fel hyn. Tudur, fedri di roed y sleid nesaf? Mwy o sôn? Allweddi'n fy moced. A dyma fi'n cerdded i lawr Charles Street i gwrdd ar bobl oedd yn y pen arall. Spectols haul, du a'r archesgob yno. Dyma fi'n chwibanu. Anyway, gyd i ddiffodd hwnna fel i mi symud ymlaen. Ac oedden nhw'n garedig iawn, dyma fi'n ysgwyd llaw hefo nhw. A dyma fi'n dweud, oh, I'd like to see the chapel, I haven't seen all of it. Oedd wedi bod mewn ar ddiwedd un gwasanaeth fisoedd ynghynt. A dyma fi'n mynd lawr yr ochr ac i mewn trwy ddrws yr ochr ac oedd yma, ac oedd y ciwad o'i gwmpas o yn gweini arno fo. Da chi'n fod gwneud siŵr bod o'n iawn. Mynd trwy'r festri stafellol bach yma fyny'r chapel. This is the chapel here, dyma'r capel. A dyma ni'n mynd draw i'r festri fawr oedd ganddo ni yn y cefn. A dyma'r archesgob yn cael ei ryfeddu. A dyma fo'n cerdded i gornel y festri fawr. A dyma fo'n rhoi freichiad led. A dyma fo'n dweud, wow, this is really big, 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 big. Echo di hwnna. Big, big, big. Oedd o di gwirioni bod y festri mor fawr. Rwan ta, pan da ni'n sôn am Teyrnas Dduw, da ni'n sôn am rhywbeth really, really big. Mae o'n enfawr. Maen nhw'n ymwneud â tragwyddoldeb. Mae o'n ymwneud â'r creu. Maen nhw'n ymwneud â hanes dynoliaeth. Maen nhw'n ymwneud ag atomau. Mae o'n ymwneud â ffiseg, a cemeg, a bywydeg. Maen nhw'n ymwneud â'r daleithau a'r planedi i gyd. Mae o'n ymwneud â diwedd amser a Iesu Grist yn dod yn ôl. Felly, ar un llaw, pam da ni'n sôn am Teyrnas Dduw, da ni'n sôn am rhywbeth mawr nad da ni'n gallu i ddeall yn iawn. Da ni'n gallu ddeall o yn llawn, oherwydd Duw yn gweithredu ydy Teyrnas Dduw. Yn y gyfres yma, dwi'n gobeithio gallwn ni ddysgu rhai pethau am y deyrnas. Rhai pethau trawiadol, rhai pethau doeddan ni'n gwybod o'r blaen, ond hefo'n gilydd yn bod ni yn cael yn rhyfeddu. Oedd y sefyll yng nghornel rhan o deyrnas yr arglwydd a dweud, waw, mae hwn yn enfawr ac yn fendigedig. Ranta, dwi'n mynd i orffan y fanna, herwydd dwi'n isio mynd ymlaen a rhithro trwy bethau hefo'r gyfres yma.
dwi eisiau ni fod yn bwyllo. Mae gennau hanner pregeth ar ôl. Ond dwi eisiau chi feddwl am yr hyn da ni wedi ei drafod. Dwi eisiau ychwanegu rhywbeth at yr hyn dwi'n newydd i ddeud. Ynglyn â'r creu. Oherwydd lle da ni'n mynd bore dydd Sul nesaf ydy i llyfr Genesis. Lle da ni'n gweld Duw fel brenin ar bobl, ar y cread maith i gyd. So, na ni gychwyn yn y fan honno, os Duw a'i mynd, bore dydd Sul nesaf. Mwyn i enw. Amen.